Hello, loite ho, phat sot tah jouvin hiche Lenpu Chongloi The Storyteller channel a hin kahin lem kit in ahi. Tunia thusim isei diu chu ahile American Sniper. Hiche thusim hi thusim tahtah kitho ahin, USA a sharpshooter, sniper kap thempa Chris kitipa thusim kitho ahi. Athusim kipat pat chun Chris kitipa US Navy SEAL sharpshooter pa hin inchunga hi panmun akilah a, mi kaplih dinga ahol pettah chu akimun ahi. Chupettah chun hiche pangal teni nucha chu anu in achapa chapang chakhet chu Russian anti-tank meithal chang, bomb chang khat apeh a, tank asukeh dinga asol pet chu akimun. Hitia ahung lhai phat chun chapangpa chu Chris in hoitah in sniper chun adoi tuh chalin akap in ahile scene chu ahung kikhel tan ahi. Chris kiti tua sepai pa hi aneo a pat a ama hi gamleng mi, sakap mi ahin, apa in hoitah a sepai a ding mong mong a ahin lah chu ahitan ahi. Apa toh changvai a che hon lou nile, an neh kisan gei hon in thuchih chu apa chun Chris chu aseipeh jingin, pasal pha nahung hi ding tin availhah jingin ahi. Phat ahung chal chal in ahile Chris jong ahung gollhang tan, hitichun cowboy chu ahung kisuh tan ahi. Nikhat adongmanu koma achen ahile, adongmanu chu adongmapa toh ana umkhom in, chuphat chun ama jong alainat behseh in, hitichun adongmanu chu ahin dalhan, ama jong heartbroken tah a um jeh chun Sekmai ho chu aloi ho toh chun adon in akingolsah tan ahi. Nikhat hitia sante adon a news avet pettah chun news a chu thil kidang tah khat ahung soh tan ahi. Adan chu chunia chu US Embassy chu thingnoimi, pangal thingnoimi hon bomb a ana attack uva, tal deh ana lha dan u ahitai. Chuphat chun Chris jong chu amu phat chun ama jong alainat behseh in, sepai pang ding lungthim ahin gong tan, kingolsahna lungthim chu ahin dalha tan ahi. Hitichun ama jong US Navy SEAL training nasatah chu ahin chai tan. Hitia training nasatah ahin chai toh kilhon chun ama jong sharpshooter, sniper kap them mi chu ahung hitan ahi. Nilhah khat Chris jong bar a theitui don in ache kit tan ahile, nungah melhoi tah khat Taya kiti nu chun ahung kimuto tan ahi. Ahung kivop thei le hon in ahile, phat sot louvin amani chu "You look so beautiful" in vai chu abol jeng hon tan ahi. Phat ahung che che kit tan ahile, USA thusim a dinga sumil hoilou, thingnoimi attack, 9/11 attack chu ahung kimu kit tan ahi. Hiche thilsoh hi Kokta cheng sopi pangal ho kibahpi ho, Iraq a cheng ho thilbol ahi tia ginmona nasatah um jeh chun, Iraq a US sepai te chu ajabun, ajabun in asol lut tauvin ahi. Hiche US sepai Iraq a kisol lah chun Chris jong chu ajao tan ahi. Hitia inchunga atou pet tou chun akipatna langa scene chu ahung kimu tan ahi. Sniper a adoi pettah chun pangal teni nucha chu ahung kimu kit tan, hitichun Russian made anti-tank bomb chang kipeh tu hon a, chapangpan bomb chang ahin choi a US tank suhset ding pettah chu amu phat chun, Chris in jong chapang thum louvin hiche chapangpa chu akaplih jeng tan ahi. Banei chan US sepai aloi ho chu alampi asuhtheng peh in, hitichun pangal thingnoimi masanga umlou hi chu banei chan sniper chun akhenlih thuthu in ahile, aloi ho chun apahcha lheh jeng uvin, Chris chu legend kiti chu nang nahi tin title chu ape tauvin ahi. Hiche jou chun room a hin meeting khat anei uvin ahi. Alamkaipa chu ahoulim in thingnoimi, pangal thingnoimi laimun a um lah dinga alenpen pa Zarqawi kitipa chu most wanted ahi dan ho chu asei in ahi. Hichepa chu holdoh a tha ding lung chu ahin gel kit tauvin, insunga muntin chu operation ahin bol tauvin ahile, pangal insung mi khat chu ahin mudoh tauvin, ama chu aginmo jeh u chun hoitah in thudoh anei tauvin ahi. Hiche Muhammad Zarqawi chu hoiya kisel ham nasei loule na insung mite banei cha kakaplih ding ahitai tia warning nasatah abol phat u chun, hiche upapa jong chun, "Hinge, hinge, insung mi khat kahiuvin, keiho chu aumna hi phaten hin sei nange," tin US sepai ho koma chun kitepna anei tan ahi. Ahinla langkhat langa hiche thi pangal thingnoimi pa chun, hiche upapa chu US ho toh kihou ji e ti ahet phat chun alunghang in, achapa chu mi lah a ahin kaidoh in, hitichun amaho masang laitah chun kangcha in pistol a akaplih tan ahi. Hitia achapa athapi pa chun apa jong alainat behseh in ahung lhai tan ahile, apa jong chu laimun a chun akaplih kit tauvin ahi. Pangal thingnoimi lamkaipa chun, "Koitobang US sepai ho toh kihou chu hitia kibol ding ahi," tin khat jong chu warning abol kit in ahi. Alangkhat langa Chris ho loi jong hiche thu chu ajah phat u chun, a insung mi ahing ho cheng chu huhdoh dingin ahung tauvin ahi. Hiche pangal thingnoimi lamkaipa chu kaplih ding tia sniper a kifit got laitah chun, Mustafa kitipa sniper kap langa gold medal mu khat mama chun, Chris chu asuboi lheh jengin, hiche athingnoimi lamkaipa chu kapsah man louvin alha tan ahi. Chuphat chun pangal thingnoimi pa jong banei chan jou langa upapa insung mite chu akaplih in, adang ho chu agihsal in, hiche lai mun chu adalhan ajam tan ahi. Phat chomkhat jouvin Chris jong chuti ahin mu tan, inlang chu ahung kile tan ahile, ajinu in jong naosen melhoi tah khat anei tan ahi. Chris atahsa hinam vang chun alungthim chu galmun a aum nalai in ahi. Hiti chun aloi ho kibol gentheina kithana ho chu aven ahile, lungthim kicholna chu anei mong mong tapon, Christmas jong nomtah in amang thei tapon ahi. Chuphat chun ajinu ahung lunghang tan, nang hin kana navai, phat seh in gal seh seh sei sei jeng hin, nangoldoh go nei tam. Sepai ho mong mong hin akeng toh natah tah nauva nangoldoh gam u ahitai tin aphun tan ahi. Ajingin Chris ho loi jong vanleng a ahung toudoh kit tauvin, duty post mun Iraq gam chu ahin jon kit tauvin ahi. Lampia chun akihoulim uvin, kajinun hitin asei e tin akinuisat tauvin ahi. Pasalpa loipan donbutna numei thusei chu 100 lah a 30 ham lah dei bouve tin asei in ahi. Chupet tah chun koitabang hiche pangal thingnoi mi sniper kap thempa Mustafa kitipa kap lih lih chu award nasatah le chule sum jong tamtah kipe ding ahi ti chu amu tauvin, amaho chan dingin atup tauvin ahi. Janin pangal thingnoi mi umna lah chu ban hichan operation ahin bol kit tauvin, athingnoi mi lamkai pau Zakir kitipa chu ahol tauvin, aginmo pen chu hitichun thudoh anei tauvin ahi. Hoiya um am tin adong tauvin ahile, insunga mipa chu kahepoi tin asei tan ahi. Chuphat chun alim avetsah uvin, nahet ding ahi, hoitah in hin ven, chupa hi ahi kahol pau chu tin asei in ahile, khatpa chu akihetmosah tai. Ahinla in tom lang uva carpet kikhu den chu aga phongdoh tauvin ahile, meithal chang, bomb chang kipu, US sepai ho kaplihna dinga kikoi chu akisel chu ahin mudoh tauvin ahi. Alangkhat langa thil umchan jouse chu pangal thingnoi mi lamkaipa Zakir kitipa chun ahin mudoh tan ahi. Hitia thudoh anei pet tah chun US sepai hon hiche pangal thingnoi mi ho chu ahung lenglut tauvin, hilai muna chun kanpoh lai jeng tauvin ahi. Hiche sottah kikaptona a chun hiche pangal thingnoi mi alen pen pa chu ahin kaplih tauvin ahile, US Navy SEAL ho dinga achievement, mission complete na khat jong chu ahung hitan ahi. Phat chomkhat jouvin Chris jong chu chuti ahung doh kit tan ahi. Hitichun hospital a chun ahung kit tan ahile, naosen imu ho chu aven, phutlang chol louvin ahung kisen in, hitichun galmuna mi umchan ho bang atho in angol toh kilou tan ahi. Chuni chun angol bangin akisen sen jengin ahile, akoma nurse nu chu akiphindoh ding chan in, abolsah ding chan in ahi. Hiche jou chun Chris loi ho chu Iraq gam a operation bol a chepet u chu akimun ahi. Pangal thingnoi mi lah dinga sniper kap thempa, gold medalist, hiche sharpshooter pa chu, hiche US sepai ho hung tai ti ahet phat chun sniper chu ahin kichoi kit tan. Hitichun ban neicha kaplih dingin panmun ahin kisem kit tan ahi. US sepai hung ho chu ban neichan ahin kaplih tan ahi. Hitia khat khat a ahin jamlut phat chun aloi ho chu akisukha tan. Chris ho loi ho chu ban neichan ahung thi pan tauvin ahi. Hitia US sepai ho sniper choi khat pangal thingnoi mi khat in ban neichan akaplih ti ahet phat chun Chris ho mu thei kit tapon, aloi ho huhdoh ding chun Iraq kache ding tin ajinu koma chu asei kit tan ahile, ajinu jong che hih in tin akinah lo lhon tan ahi. Hospital a achen aloi akisukha ho chu agaven ahi. Hitichun aseina chun aloi ho chun ama angaichat dan u, sniper kap them tah khat kangaicha uve ti dan chu aja tan ahile, ama thanom in Iraq gam chu ajon kit tan ahi. Hitichun sniper kap them pangal thingnoi mi Mustafa kaplihna ding chun building sangtah khat a hin aga dingdoh tauvin ahi. Chuni chun Mustafa in jong building chunga hin US sepai ho chu ban neichan ahin ve kit tan. Aim ahin kilah tuh chet tan, a range sunga um ho chu ban neichan akhen kit tan ahi. Alangkhat langa Chris jong chingthei tah in achan in Mustafa meithal changin aphahna joulouna ding mun khat a chun akisel tan. Hitichun Mustafa chu ahol jeng tan ahi. Kilometer 2 val sena um hin Mustafa amu phat chun meithal chang chun akhen polah jeng tan ahile, Mustafa chu gal a pat in polah in akhen lih jeng tan ahi. Hichan gam a sniper a mi kithat lah dinga US history a dinga record khat loi chu ahung hitan ahi. Pangal thingnoi mi sniper pa thi phat chun alenglut tauvin, hitichun helicopter toh kithu in pangal thingnoi mi ho busatna mun chu akap jal le tauvin, ban neichan athat tauvin ahi. Hitia khula akikapto laitah u chun Chris chun ajinu chu phone aga bol in, kei ngei ngei, inlang kahung thotho ding ahi, nang ngaina jal a kahin doh thotho ding tin asei in ahile, ajinu jong chun alainat lheh jengin, henge kei ngei ngei, kimuto ding kal kangah lele tin, lainat tah in akihoulim lhon in ahi. Chupet tah chun aumna u mun chu nel ding gam ahi jeh chun huipi ahung kithun. Muntin chu athim lha jeng tan, thu le la um thei tapon, kho jong athim in, imacha seina thei jong ahi tapoi. Hiche jou chun scene hung kikhel kit in Chris chu in lang chun agei kit tan ahi. Chua chun thipchet in TV ki off sa chu aven, alunggel a chun gal umchan ho chu agel gel in ahile angol doh got tan. Psychiatric achu got tan ahi. Hitia mun khat avet jia kigel gel jeng a, athil umchan ho, achesa ho agel gel na angol doh ding phat chun doctor a chen hospital a kivetsah tan ahi. Hospital hon aseina, nang hi nathil nalunggel chesang val a le nangol doh got ahi. Aphat phat na um in tin aseipeh tan ahi. Chuphat chun ama jong lunggel thuhtah nei a kon a kikangsen, hiti chun aloi agol ama banga victim ho, gal a kon a kisukha ho toh chun akihoulim in, gal a thilto ho chu aseikhom ji tauvin ahile, alunggel ho chu ahung oldom tan ahi. Chuna chung chun achun, achesa sunga aloi agol ho thi ho chu aheipang na dingin, achate toh chun akichem khom in, akivop in, tichun avah le khom lhon tan ahile, alunggel ho chu ahung nom lhon tan ahi. Nikhat hitia aji achate toh insunga nomtah in khom aman pet tah u chun, aloi ho khat ahungin, aloi ho chun kithopina kangaicha uve tin, ahung kou phei tauvin ahi. Hile chuna chu ipi ti ham kihelouvin, hiche lai mun achena mun uva chun, aloipa chun, hiche Chris chu ahin that tan ahi. Chris hitia aloi agol hon a-ot jeh ham ahilouleh, amaho kah a kihetthem to louna jeh a athi vang chun, athilbol ho, US a dinga apanlah dan ho chu suhmil theilou jeh chun, athi ni chun, jana nasatah a apeuvin, gari dimset in anung ahin jui uvin ahi. Hitichun US flag ho jong akhaipeh uvin, hitichun lampi a chun availhun uvin, stadium khat na chun apui uvin, stadium a chun hinkho thusim ho chu asei uvin, achaina geiya thusim tahtah video clip ho chu ajauvin. Chua chun athusim chu ahung kichai tan ahi. Hello, loite ho, tunia American Sniper iseinau chu chan chu hintin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu akiphongin ahi. Aban a kimuto uva thusim thah isei kah diuvin, damsel tan, mangpha.